Raven. Digo, Elsa. ¿Qué crees? Hay algo que te quiero contar. Es de amigas. Porque no somos hermanas. Estoy embarazada. ¡Ah! ¿Cómo? ¿Oí bien? Sí, oíste bien. Que la eliminatoria mató a Emily. ¡Emily! ¡No! Que estoy embarazada. Qué buena suerte. ¿Qué? No voy a cocinar más. No puedo cocinar más. Me duelen las manos de tanto cocinar. Y luego voy a limpiar. Voy a ir a ver a Ken. ¿Cómo sigues, Ken? Sigo bien. No te preocupes. Siempre... perfecto. Este gorro que me tejiste, Elsa, es precioso, ¿eh? De nada. Ay, es fabuloso. Me encanta. ¿Te gusta tu cama, verdad? Sí, me encanta. Y también te quería decir que Raven ya no me gusta y tú sí me gustas. Recuerda que yo ya tengo perro que me ladre. Solo un beso en la mejilla y es lo último que podremos hablar. ¡Perro! ¿Qué hiciste con la comida? ¡Te la estás comiendo! Ay, no fue para nada. Yo solo como lo que me encuentro. Y el mejor lugar para comerlo era aquí. Hola, mamá, ¿cómo estás? Emily, ¿qué te dije sobre traer al perro a tu casa, a tu cuarto? Esta casa no tiene puerta. Insignificante, algo. Ay, hija, siempre haces lo mismo. Deja ir a ver a Raven cómo sigue de su panza. ¿Dónde está mi hijo? Mamá, ¿cómo estás? Mami, papi. Déjame, hijo. Te amo, pa. Yo más, mi precioso. Y... ay, ¿por qué nos quedamos quietos? Voy a ir a ver a Raven. Hola, preciosa. Hay que comprarle ropa, pañales. Y para el siguiente video, ¿nos quieren acompañar a ver qué vamos a comprar para el bebé? Descúbranlo en los comentarios. Pongan que quieren que les compre una cuna, leche y una pañalera. Díganme que quieren que les compre, pero menos comida porque no tengo. Y si quieren que vayamos por una comida para que Ken se deje de resfriar, solo pónganlo en los comentarios. Gracias. Suscríbanse y compartan. Si es el primer video que ven, vean toda la temporada completa de Mi Perro es Mágico. El perro es mágico desde la parte 1 hasta la parte 5, pero apenas estamos en la cuarta. Y así que disfruten lo que les hayan dado. Felicidades a todos. Y diviértanse y sigan siendo los mismos divertidos de siempre. Gracias. Diles adiós, Emily. Adiós. ¡Achú! Salud. Gracias, ma. Adiós. ¡Achú! ¡Ay! Estornudas como un gatito. ¡Ey! Dile adiós. Adiós. Bebé, dile adiós. Adiós.
Díganle adiós, perritos. Bye. Adiós. Si quieren ver cómo soy tan lindo cada mañana, díganme en los comentarios. Y ya hay videos nuevos de Casimeritos. Sí, lo escucharon bien. Hay Casimeritos en nuestro canal. Solo pongan en los comentarios si quieren los cuidados básicos.